langkha zorale laikha beba mukumu kothoma chakha ufi langkha zorale laikha beba mukumu kothoma chakha Sere saganani kotol thangbai kha Baitha ni ariwa langma bajaja Sere saganani kotol thangbai kha Baitha ni ariwa langma bajaja Ufil ke langkha Zorale laikha beba mukumu kothoma chakha Siriklia ano nai singlia imang kupul nokhung sansakha beba halano samo mambai kha Bersabetini maya kupul sadni boroni logi boman kha hol aiki shalka shao tere langma layo ufil ke langkha Zorale laikha beba mukumu kothoma chakha Ufil ke langkha zorale laikha beba mukumu kothoma chakha Nogai tongbo Romai maya Muitu manaibo Kifil maya Oh seka Joto no thango Oko no kubui Hasakao Hol aiki shalka shao tere langma Kana tini khamani sal jeng khoroksa tini pidable ni bukhuk kamakha bo tini 27 Kalanpur Pramodnagar Bidhanasabha ni vote number 54 ni khoroksa bo vote ni sadakya tongmani vote di mani taini dino atkaisa bo sakhami angu bono puilak pai sakham nago tamanka aboni yagulo aro ni angu jidia sakham nago talangkai mia wo bo bini langma sokha bono mia horoti theke tini jeng bini nago sokbaja tini hingga bono tini sangre
roba tini bono bini paithak ni sam naimu nairukna ni bagi jeng oro tini kata sekolah puri jara bubagra ni warrior stock haja belekana khakamru bo o wathilung ni akhaba tini o book committee no belek kaham kai naikoli tongnai tai tini TWF ni samu belek kaham khai tongnai tini bukuk subolokhi bo sungno yakar kelamman bagi tini belekana baka khamjak angkai ton thani obono suri sanna je bini langmano chukna hawa talangu bono khatchang mari thon jeng tai to kono khaima nang kuru tai bini nogno khungne boro rokno bang haina obono khatchang ma tia pharo buma kari phano sungbo khoroksa TWF ni buma nge tai ang o 27 kolombo format nogoro bataine nge central committee ni TWF ni bang khoroksa working president nge ang kobrugo ni numa norok no khibi kalang phano sungbo ni numa no sung norok no naikol ne khiyasa sung norok bai ongnai halok bogu aboni bage okok no nang kasana musuk tai jotto chini TWF ni central committee ni ta district block ni jotto bukuk sona obono koine phaidi norok bo onno khungbo phai wathilung kame phai chini bukuk subolokhin no khungbo phai bini saje khamje sajala sai tong brokno khatchang mari phana bage norok bo phai gai